etika batuk dan bersin. Pada saat kamu batuk dan bersin, maka kamu berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara. Aku adalah virus yang akan menyebarkan penyakit ke semua orang. Terus sebarkan terus virus ini. Untuk menghindari penyebaran virus dan kuman tersebut, maka kamu dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Pertama, gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Kedua, tutup mulut dan hidung saat batuk dan bersin dengan lengan bagian dalam. Ketiga, tutuplah hidung dan mulut saat batuk dan bersin menggunakan tisu. Empat, buanglah tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Dan yang kelima, jangan lupa cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau bisa menggunakan hand sanitizer. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kamu ikut membantu mencegah penyebaran penyakit di sekitar kita. Semoga kita semua bisa terlindungi dari kuman dan virus. Salam sehat.